tampak bana, lurah indak babatu, tampak bana, ijuak indak basaga. Sabanta lai urang ka pemilu, dipiliah RT, iyo Datuak Basa. Ondeh Datuak, oi Datuak, cubolah capek ka siko, buliah wak basuo jo warga kasadonyo. Datuak tu bilo lah yo. Assalamualaikum. Bajanji, Da. Waalaikumsalam, Da. Lagu-lagu sorang Da ko, Mak? Deh, Da. Ha. Ambo, Da, dari hari ka hari biasonyo merana, merana, merana. Kini ko dari hari ka hari ambo bahagia, bahagia, bahagia. Apo nan ka bahagia, ka bahagia, bahagia, bahagia kan apo? Cubolah, cubolah carito ngan ambo. Apo? Eh, Uda ndak mangarati deh. Ndak tantu deh, Da. Ha. Bisuak ko urang ka pemilu deh, Da. Pemilu ko, Da, jo RT, RT ikuik pemilu, Da. Tantu dak ambo bisuak urang ka pemilu tu, Mak. Ah, ndak lamo deh, Da, ndak lamo. 40 hari lai, Da. Ba gara-gara pemilu kau balagu-lagu sorang. Iko nan ambo tanyo, a sabab bae kau balagu-lagu sorang dek ka pemilu ko? Aduh, ah. Da, ndak tantu, Da. RT bisuak pemilihan, Da, mah. Iyo. Ha, pas pemilihan RT tu, Da, ado calon, Da. Nan calon nan ciek tu, Da, nan Datuak Basa ko, Da, kawan ambo dari ketek, Da. Dari ketek-ketek, Da. Main kelereng, main kuaci, patangnyo pulang. Akhia pitih sagiko, Da. Sagiko, Da, deh. Jadi, kalau iyo nyo duduak jadi RT, mah, Da, awak satu kayo siko tu, Da. Kayo betul, Da. Lai jaleh dek kau. Nan ka dipiliah jadi RT tu, nah, ado tigo. Bibit, bobot, bebet. Leleh. Urang tu ndak paralu banyak pitih doh. Nan paralu urang tu tahu dek masyarakat, takah iko si A ko keadaan masyarakat dia. Takah iko si B ko, takah iko lah keadaan masyarakat dia. Kau dulu lah harok pitih, ka tarimo Datuak Basa tu. Abih ko urang tapiliah liau, centang perenang sadoe dek warga ko. Dulu lah parangai Datuak Basa tu. Suduik kampuang se dak tantu Datuak Basa suduik kampuang. Manyo cubo manjak kaki, baru kini tu ado ka pamilihan RT ko. Ah, kau ka pura-pura lenyo. Alah kurang nak ugah ka kau mah dah. Iko yang bakecekan. Ha. Da, syarat Uda tadi tu, bibit, bebet, bobot, ado dio salah, Da. Kok bibit, Da, inyo keturunan Datuak Tumangguang, Da. Ha, kok bobot, Da, jan lah. Ado, Da, indak masalah. Inyo ndak paralu keturunan Datuak doh, jadi RT ko doh. Nan paralu sosialnyo tinggi. Ha. Uda baliak-baliak, tadi ko lo, kini ko lo. Iyo, sosialnyo tinggi, kan tu ko baliak-baliak, bodoh urang parangai kau, ambo baliak-baliak deh. Lah jaleh dek kau. Ah, nan Tok Basa tu. Aduh, urang di sabalah-sabalah tu, ah. Patang ko, Da, pulang kampuang Tok Basa, Da. Inyo jalan-jalan kan urang sa-RT ko sado alah. Bahkan RT sabalah ikuik lo jalan-jalan tu, Da. Sosialnyo nan ka indak deh. Datangnyo ka siko, Da. Mak, nyo sapo urang sado alahnyo? Oh, masih Saklim, inyo kumpun. Inyo kumpun kini sado alah. Lah elok lah barubahnyo, Da. Dulu urangnyo tahu jo urang, inyo pai marantau. Ado namo si Buyuang sinan. Sosialnyo sona rancak. Tahu dek diri, tahu dek kampuang. Ah, suduik-suduik kampuang ko jaleh dek nyo. Baa keadaan masyarakatnyo. Itu RT nan ka dipiliah. Kalau nan calon kau ko, inyo manonjolkan diri nah, untuak jadi RT. Kan baitu? Bararti ado a. Kalau nan si Buyuang ko nan kami pilih ko, kami nan mandasak si Buyuang ko. Baa supayo inyo namo jadi RT, kami basamo-samo nan maangkek, kito ka mamilih, itu ambo kecek ka kau. Baa supayo kito laki bini ko tarak turuik manuruikan. Jan kau pikia lu untuang kau. Di dulah untuang kau mamikia pitih, ah, urang kampuang ko centang perenang deh. Uda ngecek tadi mah, Buyuang Pulau tu ndak manonjolkan diri, kok pitih yo ndak ado doh. Zaman kini ko, Da, awak lah mancaliak, Da. Mancaliak contoh ka nan sudah, mancaliak tuah ka nan manang. Ko, Da. Ah, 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 wah. Kalau ndak ado iko, ndak ka manjadi doh, Da. Manggarik, Da, bajalan baleh tapak, bakecek urang kini. Awak lo nan ka bacakak laki bini gara-gara pamilihan. Pamilihan a jo, Da. Mulai dari awal bawah, Da. RT, RW, lurah, sampai ka ateh-ateh, sampai ka puncak-puncak tinggi tu, Da. Sia nan ka bapiliah, Da? Samo, Da. Bacontoh, Da. Kalau bisuak inyo lah duduak, inyo ndak ka kenal jo Uda tu doh. Kami mi bantuak itu ndak ka kenal jo ambo, Da. Jadi, kini ko, salagi inyo ado pitih, tarimo pitih lo, Da. Cadiak lah Uda. Kini utak kau pitih ka pitih deh. Apo saran nan ka ambo kecek ka kau ndak masuak doh. Nah, ambo arang kamari indak, ambo arang kamari indak, ambo arang kamari indak. Sabab nan ambo arang tu urang indak bapitih. Kan baitu inti dek kau. Da, iduik ko, Da, paralu pitih, Da. Kalau indak pakai pitih, Da, manggarik pitih, ka pasa pitih, ka kadai pitih, ka WC dapek tu pitih je kini mah, Da. Iyo, batua. Ambiak pitih, Da, lah. Pitih, pitih, pitih. Dah, lu manga-manga kau minta pitih kamu sakali. Pitih, ndak pitih, Da, Da. Ah, cubo ndak pitih, baka. Ah, kini tasarah kau lah. Apa yang mana kau jadi kau, ah? Kok pitih lah banyak. Awak ka pai lai. Balintang nan kadangan kecek, eh. Paduli dek awak tu doh. Yang penting ambo pasti mamiliah Datuak Basa. Datuak Basa jadi RT. Kawan kecil, kawan kecil, kawan ambo katiko ketek. Sia, ado urang nampak, den lah gaya, pitih den lah banyak, ndak ado urang nampak. Sabana godang bona ati teko nak baso. Oi, Mi, Mi. Eh? Ande, tampan pun jadi. Pitih. Pitih. Lompuang sagu, pitih nan lu banggaan ka den. Ha, untuak a pitih tu? Cadiak, cadiak dek waang, eh. Ha. Hui. Ha. Banyak, ang, ah. Aden basobok samo kawan waktu ketek den dek ang, Pan. Ah, ado. Ah, kawan ang lo mah. Ha, ha, ha. Datuak Basa. Datuak Basa tu dek ang. Inyo kini ka mancalon manjadi RT di nagari awak ko. Eh, alah, ya. Kau, den itu nan ka den kecekan ka kau, Mak, lah. Pangana kau, pikiran kau, parangai kau, maambiak urang heboh sasadonyo lah. Awak di kampuang kini ko sedang pemilihan RT lah, kan, ah. Dan kau ka baa mandukuang Datuak Basa ko jadi RT. Kama pangana kau, lai tau dek kau, kalau inyo tapiliah jadi RT we ko, ndak ka inyo urusan masyarakat ko doh. Ha, paham kau ndak? Jadi RT se alun inyo lai dek waang. Wajar, banyak tau ang inyo nak ka murus masyarakat. Eh, tau ang, inyo tu waktu ketek, Pan, kawan bana jo den, Pan. Ndak mungkin den mamiliah nan lain doh. Kini ko, Pan, inyo lah urang kayo, Pan. RT awak ko bisa nyo bali mah. Waang nyo bali ko mah. Eh, aden tau. Inyo kan kawan den lo mah wakatu ketek. Iyo, elok yo kan? Nah, iyo eloknyo, tapi elok eh ado tujuan, ado mukasuik. Ah, inyo tu ndak urang masyarakat doh. Inyo tu urang bisnis. Ah, beko nyo galiah ni masyarakat ko beko. Bapikialah kau di utak, Ustaz. Jadi do banak kau bapikia. Tapi, Pan, inyo lah nyo kecek ka den. Aden ko tapiliah jadi RT, Mi, ah. Tanang se lah nyo deh. Masyarakat den makmurkan sado alahnyo nyo deh. Oh, jalan-jalan sampik ko den pagadang. Oh, nan lacah-lacah, aden timbun. Oh, gunuang-gunuang, aden daki. Lurah den turuni. Itu se nyo ah. Samo jo lagu siapo dek ang mah. Cubo kau pikia. Nah, kau pikia. A mukasuiknyo, yo, mambagi-bagi pitih ka masyarakat katiko pamilihan RT ko. A mukasuiknyo. Ya, supayo inyo bisa tapiliah jadi RT lah. Nah, ma pakai harus pitih lo, kayak itu inyo punyo tujuan, itu salah, itu manyogok, salah namonyo, indak buliah doh, lai jaleh dek kau. Pan, Datuak Basa tu indak manyogok doh, Pan. Inyo tu mangecekan. Mi, kalau beko kumpua urang di siko mamiliah ambo, suaro ka ambo, iko pitih, Mi. Itu untuak balanjo, Pan. Untuak makan-makan, Pan. Ah. Tapi, kau bapikialah, sabab aden ka mangecek. Aden ingin, ya, awak di kampuang ko, ah, kan, ke depannyo batua-batua dipimpin oleh urang nan bermasyarakat, nan tahu do keinginan awak, nan tahu do persoalan awak, nan tahu do kebutuhan awak. Dan inyo salamo ko alah berbaur do awak, kan, ah. Dan bukan mamilih urang nan tibo-tibo sajo datang ka tampek awak, kan, ah, kemudian inyo jadikan calon, dan inyo mamain pitih, dan inyo minta dipilih, dan kau katuju karano kau ingin kayo, karano kau mandapek. Kau nan mandapek, urang lain bisa sasar. Eh, kecek ang je nan kalindangan. Mambagi-bagian pitih ka warga. Si Lido di mano yo? Dia ka rumah. Eh, Yeni, Yeni, Yeni. Eh. Mimi, onjak-onjak manga Mimi ko? Eh, Yeni. Ha, kini Mimi lagi elok ati, lagi elok laku, ka berbagi ka masyarakat. Weh, banyak ini. Iyo, mah sajak bilo ko? Dek a, lai ndak angek. Yeni. Hai. Baliak. Ah. Pitih se sado emang. Lai tahu siapo? Ah, manga tu? Datuak Basa. Ah, manga Datuak Basa tu? Datuak Basa ko kan pulang kampuang kini ko. Ah, iyo. Pulang kampuang untuak wak pilih jadi RT wak bisuak. Kan ka mamiliah awak bisuak lai. Aden ka mancari kau ka rumah. Iyo. Tolong bantu Datuak Basa tu. Kan kawan aden dek kau mah Datuak Basa tu. Oh, kawan Mimi kan ndak kawan den doh. Aden Mia, kalau masa ndak penting den tu doh, Mi. Penting caro e ko, Mi. Ah, tanang kau. Ha. Tanang-tanang. ko dek kau? Merah, Mami. Merah. Iyo, untuak sia ko? Iko untuak kau simpan-simpan, untuak mamiliah Datuak Basa. Nah, Datuak Basa. Jan kau usak-usak niko, kau kana-kana malakik pamilihan bisuak. Kalau abih dek ko, Sia namo di? Datuak Basa. Basa. Nah, iko tu bali es dek kau beko. Tapi 2000 bagai, Mami. Untuak bali es. Nah, tapi kau ndak bisa doh, Yani. Kau harus mamiliah Datuak Basa tu bisuak. Lah, Yani, kau salasaian tu ah. Nan jaleh kau mamiliah Datuak Basa, lah kana kau tahu? Datuak Basa. Golo. Pitih lah den tarimo. Lah, kau ikhlas kan, Mi? Ikhlas kan? Ikhlas lah, kau banyak ka den bagian lah, ikhlas. Nah, itu nan pentingnyo kau pacik kecek tu, ah. Iyo, ikhlas den, Yani. Mimi maagiah den, ikhlas lah. Ikhlas, lillahi ta'ala. Oke lah kalau begitu. Ah, tu alai. Ah, masalah dek Mimi lai. Piliah Datuak Basa. Ha. Oh, kalau masalah mamilih Datuak Basa, Mi, den ndak bisa Mimi atur-atur doh lah. Aden lah tahu sia Datuak Basa tu, Mi. Tu terserah den. Ah, itu pulo. Ndak bisa doh diatur-atur. Oh, dipaso-paso den mamilih Datuak Basa kawan Mimi tu. Ndak bisa. Den tahu sia inyo. Tu, indak kau piliah Datuak Basa doh. Pitih urang kau tarimo. Oh, ikhlas tadi. Mimi ikhlas maagiah pitih ko ndak bisa. Iyo, ikhlas, tapi harus mamilih Datuak Basa. Oh, tidak bisa. Aduh lah, dia kecek. Ah, tadi lah den kunci kecek tadi nak Mimi ikhlas kan, cek den lo. Ah, itu nan penting tu dia. Aden ndak tantu masalah hati, masalah hatu, masalah hantu, masalah setan tu. Nan penting katiko pamilihan RT bisuak, kan ado dek kau pelang-pelang foto-foto tu, ma namo Datuak Basa. Pitih lah kau tarimo, Yani. Kau wajib mamilih Datuak Basa. Alo, alo, Mimi, Mimi yang bijak. Aden ndak bisa Mimi paso-paso doh, ya. Oke, ingek tu, den ndak bisa dipaso-paso doh. Yang penting, lah, Mimi ikhlas maagiah tadi 102 ribu ko, lah. Aden beko ka pai makan lamak beko, den pokok den ndak ka mamiliah Datuak Basa tu doh. Den ndak ka mamiliah doh, Mimi. Soalnyo mah, den tahu sia Datuak Basa tu. Ndak bisa doh. Kalau pitih lah kau tarimo, kau wajib mamiliah Datuak Basa. Wajib? Iyolah, pitih lah kau tarimo, bah. Hei, Mimi, pitih ko tadi ikhlas Mimi maagiah den lah. Iyo, ikhlas, tapi mamiliah. Ah, soal mamiliah Datuak Basa, jan aden lo diagak-agak. Aden ndak ka mamiliah Datuak Basa tu doh. Ah, aden tahu sia Datuak Basa tu. Ah, jan aden lo digitu-gitu lah, Mi. Kalau den kaduan ka tim pemilihan beko mah. Ah, ko Mimi manyogok den ko mah. Labiah kanai Mimi lai ko mah lah. Ah, pokok den ndak mau tahu doh. Yang penting den beko pai makan-makan lamak beko. Den kaduan beko lah. Jan den dipaso-paso lai, Mimi. Eh, Datuak Basa den. Eh, itu Datuak Basa. Eh, Datuak Basa, nah, udah tak basi. Eh, kau pilih Datuak Basa tu. Kau pilih Datuak Basa tu. Oh, tidak bisa. Lah den kecek ka Mimi nak. Oh. Awas kau. Ndak kau pilih Datuak Basa. Awas kau. Awas kau. Awas kau. Kau penipu. Penipu. Pitih urang kau ambiak. Urang ndak kau pilih doh. Awas kau. Awas.